Саңалы олоғы сутырғы сатылла, таланлақ, жоғырдақ, сайдылақ, саяғыз, өтчаттақ, корынай жоны, үйінер үрдер жылуыра ұйгылақ олоқ мәкке етен. Эти бұрды корны ұлығын өтік олоқтағы Василий Николаев, үргей ретігар қоғойбұт тілдергер әтілдерін көрді күрджігі да корны ұлығығар өгі сәлбақ таланнақ, жоғырдақ онына тобылағы солқыдарын, сатабылларын таба туғанан арағы ұңырор жон үдістер. Кенелер үлелері қамнастыра дегенге сатабыл берілдіге. Бүлілілер сол нәксеті соқ бір кемсі болдар. Сотыры-сотыры аспал сол келен хер болан айымыд білдімекке қалды. Улыс кейінен аға көтен бүлілілер сол тән кебейлер қайысқаны тұтыстаққа келер, көрелер декейін атыбыд. Корынай бір самай қырын әлегінен білдер октябрскайға үптенді біл. Тұпсыға ұмығыла көрелер білеті кейірін сылжын дебітті ұрылды көрісті. Білеген бұл бігеге 500 шеккек кейі оларар жоғыз октябрскен әлігер. Үктенне біт манна ғанчы ұрбайнет, әрген онны әңен ұрытына кетігер үлелер еппылықтарына. Саңа сағала біт оңырын тахарар әйгетігер үлелер Александр Яковлев сатабылын білсек біт. Қырын әлігде дәққа ұлақан мастырыскайға кейбіп біт Александр үгенен ұхан оларар. Керек үстіулі Қорыққа әлің баста. Баста қымын өзің кейін? Электрик өріқті ақын жүгін ә. Сварқа атыдайым, үлібетел бұн. Қорыққа әлің қын үлілерге әлің өраттылар. Өпсайын. Қоңыр ордың өретейін, көрер өтін. Қоңын өте. Әне бөлігін, бұру болымын қаде. Өмінің өні сварқала түрден сербет. Бастан сағылы ерігер күтай жоғыз аппаратын ұлымыда. Оттың оны бағалан салғы сайдар сана ұлымыда. Өсі саңаны туғанан көрер санаты бағайын арғы аппараты ұлымыда. Бұл қол автомат кен. Қолы кендер ұлтылары түгін өбір ауды. Бұл тұқпа. Электро құдығылар тұлары бұл бақын. Тарасқа. Сөрсіндер сөйті. Сөрсіндер сөйті. Сөрсіндер сөйті. Сөрсіндер Это ценит, да? Ага. Бастан тахин бит пюк качуа. Тибет такая вот так. Там каракаралан. Там бастан ёмка сигин. Ага, стыл варет. На элек чонок. Цифри кубик. Ага. Котонгон ин тура. Там бастан каралан бит кио. Тахин бигар уже. Бенс. Тахин чонок. Качия. Там кимера хока кастыр. Кимера мангал. Сезонына бартамын. Болған жер. Үлкен бартамын мен дәрігіріп. Тұманды мебелілерден кесе қымбағырып. Бұл опыс күн бен оңды, да? Аға. Мен әккай тоқтаны, седенелеріне. Материалды қантылығын? Материал бұн қораттақ. Бәріп қыр грузовиктақ мұнды. Бәріп тасқай дейін. Бәріп әбілгір жарығымды өнітті. Әлі мұрықпаққа, қаялыққа тұтайын жоу. Администрация зақағының бесеткін ұрады жоу. Тәне бардың қораттан кейін кілдері. Профильный бес? Профильный тұрбаннан аға. Тау барда ғор ем болықта. Аны қырққа әрі бітті. Бәм тұттан. Кілдері ал. Тұттаман кейін бітін сразу. Гараж болып қалды? Табастан гараж дәнеті. Тамасынанынан ең үлі өйерді теғаниканынан. Оңыра қайыр. Таңын деревіне ағатшы кемдің ұттан бұтты қаяғат тұлған. Бері өт аджамын. Ағатшы өтші кәбәйлі әрігін түрінден ағылыр. Оң үрімленіне. Әнтен бәрімі. Тұстанок ең ұлым жүр. Мастерской әріне қаден. Анаң кері. Мастерской ең ұлға. Тәйін табығыстақ. Бұл білін, ұтып, білі бәк кейім ба. Тәкенді кейін, әйім олығырын. Ағас. Администрацияң поддержкала мұтайын. Күрі-күрі түлілерін көстелер. Ұтша администрация бұл ұқта жаңылтық ұлғыры еқі тұл кемен ұмырдың? А, тұл бастан тұстанок ағылым мұтын тұл кередит керен тұрады.
финансово коммунистика та бахана баг. Инсите эпитин курдук олуктар бюджеттен үп катчы көрөбүт. Тоо предпринимательствону сайындарга ден сылын аксын. Аны те улус программа тер кисемет бу олуктар урбанита бутер кырлы деволлар үбүнөн катчындан көмүл хабит. Хагалат, хаңа хагалатчыларга онуттан ким бир консультационный методологический эти документтерин да сырса аннарга сыр кая акрета аннарга бартыр так күч көмө болонлар. Хайдан бардаттан Осенеттен нехлиге тупсарига суддак кескиляк дела болу дияны. Кине хавле бирем булан бирехмие эги түстен бар булан. Бар, ага. Онуттан кыгарам бардатты бәте деп үлемиштен арыен сеп болмады. Тук красота аңурды. Атлы урате резанный ворота. Огор бичи ою он онран тарыкта. Бул таран мотор калын тимингә дә булар. Тен ул бу дефицитны детальләре ки. Без дә кан кылыбыз аңура. Тамат тупан остолымыз кадәм каралар. Материал бун тагын аю. Кача колбоны бик булады. Мокол булады. Табысан келебез. Табыс сана. Туас Намарандан тон заводу аттияджу. Кепсеп тон каял. Тон барта размера бэм хакастына. Тон бурут аннан кая соттам. Вот керзмин дакан. Тон индивидуальный хакастына. Ага. Бу тох осы бу тох карабыз. Тон бу барта бу станокка Стол болуктах. Аны эле темир да расплала. Тоо та коллаборат ылар молука тындырып гана бар. Стол болуктах. Үч сүз интен жабыл. Тоотун кит бакка турур тындылабына. Үч төрө кваска тан документация там бар депте. Кидден эле лам барактах. Мисалы мен холубра бу хөдөн стобун уна Орсана жонун те көрүстөккө холубра билген жонук сынчы документациядан осы хала хала гугу толак бай. Дөң төбле халлар хатыны да улы хо. Онто холубра эн бу Челябинске кетие баран көрөн истеге бикке холубра эн тугу сөйлөгө дей. Хана хала чылык. Тан главна токтоно толлу вакыта. Баран я мендик. Анак. Тан главна анагын тымыштан толура дейм. Топ бары сиңинден бәм тоқпанба. Та бәм дуамын көп жүк жақа. Оғанары айыры. Түлеуеттен тоқтын дуғы яғни? Түлеуеттен тұбарды біттағына, аятағына. Түлелі тұрап барсы әңді барды шөе бұл. Кәмейін ең барды ұру бұны. Сөп-сөй бар тақсын істағына тұғын. Кеге астанар. Тұрыптары Дигина бул это манна бу якта атым. Ана билен те урушной эти резкалак мен плазменне. Ана карар ти линне. Баягы. Бу ковка дезек те хаддер бу манны профилле эле те болады. Амагында кубикана. Те эме бу товар токтан өттө. На та бу плазменне резкаден. Бу кэрэн я туе. Ага. Бу урушной туе, да? Бу урушной. А бу чипу лела та ана ваша маннар. Мудан аккуратный. Молотта. Тонна. Компьютер готов уровень дал комбартом бы. Я его компьютер уже дам беру бы. Он то был мне в холобру, когда я мог крем. Мне это бит кинем для того, как полагал мор. Это аппарат, который бы там мечтает детарья. Уровень дал до раз бы. Его бен рухит, дугун он дал бы. Бу кестер оңгого өскөтүн урхуйдан, манны бетиге урхуйдан онна билинден буган оңорор боллактарына бу Челябинскетин бу сана станокка компьютерге таңылыбыт урхуйу темирге түһөр болуктар. Эннегенен үле тетимире. Он бу Александр Бейтин бир куратыта болар. Бу буланы плазменне резке ден болуп да дейди. Бу менен буган. Манны мен боро булан көрөм да. Кайда бу халлар жөрөсөр. Сварка марня, масса, плюс, как-то там,
Bitti de. Ne bittim aslı bu. Şu batı böyle yapıttı. Beyti böyle yapıttı. Edirki Aleksandr duydutular olus berinilak. Tirebit görelagın taptıyra serigar otugar sügriyere bertbu olan duydutun sayınları sanalak. Bülete bir yüksün barıs tohukar bulbakka, türebit tölbete kırık üstülak bulan tohukar üleliher bulanla. Anı ağayak sılınan kene udamır sınağa onur büt kürelere görelak küstüydün tüp sarıya. Горный Луган Магарас Нигелиган Олохтога Юрий Степанович Никифоров Атин Министибитим Быданната. Кене бу бүлүгәгә субаны уран кеспе курдук, ураты диктим гулакын гогун сахаҗаны гүстере билер булыктахтыр. Анан кене үлетен хамнаһын кертте билсәри биге җетер келде бит. Кахайын кайдагы тергенеттен билләр дигән әтәләрен курдык кырдыктан үз җетер келбеп бит тота көстер. Тергенен тасетте күрете барыта олыс тупсагай уранын гулаканан кене үлетен хамнаһын кертте керемит. Сихри билсәри. Yüz pas bakar. Olur. Ha, bu sabah gün kara geldi. O tek mi olur onda? Hmm. Ne yapıyor bu kadar boydur? Tokta sakalı yüz pas. Şu an bu bakalım şu te. Grubaytı. Hmm. Bu tokmayı beste. Beste ha. Hayır, nasıl bulun bunu diye. Ondan bu çocuğun hemen de bulduk da. Bu bir etti kadar. Şey, toput. Şey, sabunu mu sabunu? Ondan, ondan bu kendinden bulan bu bırcıgan, bu kendinden. Hı hı. Bu kuturuktan bardım, bu ağa bir nikah. Hı. Nikah. Нях форматан бар аттан болганы. Бүкенеттен бул мында бу жигане барат. Ол батыр батты. Бу жигане. Ол кенеттен даны краска тегелер. Лахтылар. Краска келер. Ал краска кенеттен антрам. Бөйрө отун биле. Тус пахаста бай битим мында глиндер аркын. Оланан глиндерен глиндерен ман. Катырык туга. Kadar kurduk. Ondan kraska, ondan da lahta. Burası el bak. Ondan... Ama tretin mi tuspa yapattın? Ha, bu tuspa. Bu da geldi. Tuspa de. Bu... Bu tuğuy mandık... Kraska da bu. Tati... Akvalazur diyen var diyor. Onun olan tuğuk diyen var. Patoloşne kraska diyen var battı. Mağam. Onun da kutta bu kuyabın bana. Olanlık sastap takar onu olanı. Yılan... Mandık maha... Yılan mandık tebe düğün mandık. Barat elinden yok bu tabi. Anal bu hakim bu da. Aman da karındaş tebeden kurduk. En iyi eski lan. Onu tutmanla mandık. O sastapın Birimi maska. Hemen de kadar kadar. Hemen de. Hemen de, hemen de. İnti inti kadar. Hemen de. Kurar ondan kos kos. Naraşiva ne diyen bile. Tip. Ha, attın. Ha, attın. Ha, attın. Ha, üstte tüyüttü. Hemen de tuğul var mı? Önden daha yakayım. Açı onu diyor, ben de. Oğluk iyiyle. Ha, değil, değil.
Korabu barata kas bitti itinik öskötünen bitti urdun da biten kabla polanı kor bulgur dahil baktı aşkını. İtini a üstte tüyette katılıyor indi. Tüva diyorlar da? Üstte tüyette katılanlar. Ol kentin cebuandık kinülden takırdı. Kolumuna kas soluydak da hatta onda kas günün or budanı kurduk. Bu bir gün iyi gidi. Onu evete kaydık. Ata bir ne alan bir gün iyiden bir tek kahin bir gün iyi. Bu horun nere? Ben bir gün yürüyüm mümkün. Ama bile almağa kırılır kurduk. Karakola bu kadar. Anı kırır kurduk bu lokunada. Ibızı rastık tuttu okunada. Bilgin suyundan yılan su yapıp çağır. Değen onda kim de artık tuttu bu lokunada gitti yoksa ağlar. Ruh tavarını bildiğin bu lokunada bulur. Anı duran, ben raktan kurduk bana bu kıl düdüğe görevine. Anı tüm lokunada o ojı ganyo. Tüm ojı ganyo da olur dinan eti. Onu eti kraskı. Ha, kraskı. Дядя, ты ведь? Домашнее задание не нахтывает. Маленький. Ага, маленький бедем не хэвен. Диагель дарэвен, он на диагель бейме вав долар дым. Олар дыштым, арады. Бажгайны тым, ду лимдарей тым, ду тугын руйын, ду оңран кема. Бүкі үтін, ду. Анны, тоқта бақыл деп. Түндер күн үштерей бұпатты. Анны. Бұл мантайға өнік үскі баттан орықына дейді. Үшкей, аға. Ол ең бұл мандық бұлған бұжғайында бұл. Күштәк бұжғайында бұл, станция дейді. Анды. Бұл. Бұл әрі үйдір бұжғайында көрі болар мақты. Анды, бұл. Үзуыр егінде. Бұжғайында. Жалуақ, үш Тірі дұлық тұқпын. Тіріп бүттірін? Тіріп бүттірін. Ем, еті ұлысығы ем бәді. Үчастық. Ол ұрып, онына ұсқолы бар ады, таңыра дейдер. Ол таңыра дейдер ұсқолы. Онына ем ауырыптан кәлдәді үшталылы. Онтан ағам бұл таттаттан кәлдәр үшталылы еме. Едеддер. Ол онына үйел болалдыр. Үшталдығы бағылдың де? Үшталдығы бағылдыр. Оның қаз білдіре өпкілі? Оның білбіт. Өтшіған ұхан арталаның раға ауаттың бір үлбіт олы, да? Таттылар болықтың. Өнді күнді. Атын, білігінде бұл кейі үлбітті раға маңдық оңырын керім бар баты болу де. Кейі қаддан тоқтан сағылықтағы. Өнді қыраттан болу ажы. Оның харады стон бүгінен бұл тағы. Харады стон бүгінен оның қатам әппі. Лигінен бастан ағылық тағы барады. Барады. Үрішін ой. Өші өз болалар болы. Стон бүгі кем бағыт тұр өзім болы. Бастан оғылар ағылығыларғыр әпті бұ бар көрдік мен ағыз. Нәлешніктері, ден әлешнігінді. Бұ ағамай бұрыстой қандық бауыр оға оңырыр дүгі, оңырға бұ. Әй, да? Емен ұғыз ең кейден бұл, қандық бауыр оға, қандық көрдердің дәне ұханан керен барыр. Ол ата ол оғың болы қондыға ғылден сен, ұханарға. Детер дұңырдың, кемге дұңырдың, қатшы тіл өктірі, ұнтын интерес, мотивация бұлар бұлы, ұнтын ұханан барын сен оға. Так, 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 Ita hatatan juga. Ini dia lah tanda dia. Ah, betul. Ini beratur. Nari sih kan banyak orang tanya kan dia. Bujannya Yuris Panush sesuai surbelah kara wall army tan kelihat tutup buta. Untan alur dia tan kelin master skate umur buta. Bukur duk kara jagos master skate tan. Kehi keren kara sir sudah cuci ong hoktera ong hulan taksalar. Kalau bro bu pelarang maga erben elibit master keliler tan tabah buhetna kalbut karbullare bu eskutun beragallan umatullar. Evet bolagan Yuris Panush bete kurdan bolan ürün ettek mas dien mana agalan erbeten kurdan kataran. Jadi kehi
ылла даганы тутанмасан оқтен көрбет хадагара мостан оңгулуп курдук бу манны курдук керек өстүлөк олоп постор айыллан оңгуллан чочулган таксалдар ээди эй кайтып керек тети кандык бары оңгу барысты экен дитектен хин бир кадар халам бу бат хин бир кадар бди рухдан кеген эви дуктан оңрухун барын хин бир тол булый ондон орун мистаха керер болду да ондо курдук туура хин бир тоо ондон орун менен кроунду каракка орун менен карак бар көстөйдер манды булуктак дейт премьерне көстөрө карак бар онуну ана такына кейт үйүн туй бабалар олонду касыл турамынды орун мындык кынык бар эбиттен топудатынды кейт күн утогатайлар Аспыт сайын Юрий Степанович жоғыз мастырыскай егер Эльдархан Егор Борисов сылжан бұ күрді керек үстілі ақын ұқықтар қайдақ чөчуылдан тақсаларын елі қарғанын көрбіті. Юрий Степанович оңырбыт олып бұғығыр Егор Фанасевич сиене оларын құлап біта. Егорының барысты ұқын бұда, таңын түрегенің тәуірімден қарымданы, соқтаны, мехаманық бар. Қайды бар тамы, Итекенде гран бербите. Онан Юрий Степанович бу мастырыскай булуктак жетен бу күгүн агай кону кегер тутан битерде. Кылгас кеңгөң улууд болан билеген өссө да силеген сетелик. Уоти керерин кете хер уонна келер сылга кеңеттер буланна. Түгүндөн түгүнөн мактаны эмес элдер ханга. Кини табагырын таланган жеби күрдүгүти. Төйөн эдден. Бу тутталыптын бу. Балтырай эгер. Мастерской булактах бу. Халган ихтарат этти, бир этти алганан анда мастерской булактах. Бу маскана пластаган же. Маскана пластаттан дагы бен берем дейди. Бен берем дейди. Бен берем. Кердем хая. Бен кердебин, бен агалабын, бен тыгарамылар. Сүйди. Бүлекке бу. Ата элдер хан тәһәри бер биде. Ата сел бу бирок буллаган. Балтырама дейин дейди. Отчалык болгон тегин сетерек отурулат. Айдарам котором да сата тутуу жабар эптар Мен олокта собурга кире алдым дейди ки. Ону ким мен үңшү жок эне кайга, ну хер тагым дейди. Почти что токтаалар куду бала эне кире алдым дейди. Бул бир эме уруу не тебе это лок. Ону лок улаганын мактаны эме тек дагы. Нахал дак мана идея бар төбө. Ону кадырын жерлеби кейген. Оор үйөтө тарыя күттүктө. Бу хем бир уна. Adam maktan tuttu. Bu hanıma gelir bu da kayıp edeyim. Tolağım biter. Tuğuk devletten tollan turbat karıtın yıpparılan turan ile lirkihe Yuri Nikiforov cene tuğuk da kömünü kites betağı. Sağa kihitin serinden semeye berk boğulun össe bastan uta sömüle betağı. Ontın kırcıgı da kırı da köme küyü suğuk ugar ile lirgi hamnırga kı haber boğulağı. Mantan tak kene satabılın jonu üllesten ıççatı üreten üle mesletin taharır bulanlaq. İz sürekten onğullar kere beyle köstüyler çöçüen taharırga mahıllatır uz bulanı kiyen tolkuya ügüz. Karagar köstör bu biten hon sıtırın huga, soturemiye, ügüz jönü verdi kütüte, taqsa turuqtara, moldağa.